Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manna alaina bi ni'matil imani wal islam, wa ja'alna min khuddami sunnatin nabihil mustafa alaihi salatu wassalam. Wassalatu wassalamu ala safwatihi min khalqihi wa khatamil anbiya'ihi sayyidil mursalin, imamil muttaqin, sayyidil hurril muhajjalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah Jumat nyang Allah peumulia, marilah sigeunap rasa pujoe dan syukur geutanyoe puwoe keupada sidroe Po Allahu Rabbul Ghafur. Allah nyang mantong neucurahkan rahmat dan nikmat-Nya keupada geutanyoe beusama. Allah nyang mantong geubri keukuatan beuseureuta taufik dan hidayah-Nya keupada geutanyoe beusama, seuhingga beureukat taufik dan hidayah Allah lah geutanyoe sampoe éh uroe nyoe mantong Allah peusinggah umu untuk jeuet talaksanakan salah saboh peurintah Allah, yaitu salat Jumat seucara beurjamaah. Keumudian, seulaweuet beurmahkotakan deungon saleuem juga seunantiasa hana tom pri sabe-sabe geutanyoe peutroh keupada sidroe janjongan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beuliau nyang ka lheueh geuba geutanyoe umat dari alam jahiliyah sampoe alam Islamiyah, dari alam geulap gulita sampoe alam nyang teurang beundeurang nyang disinari oleh iman dan Islam. Keumudian, nyang mulia nyang teuhoreumat keupada imum syik masjid, panitia peumbangunan masjid, dan keupada seuluruh sidang jamaah Jumat nyang Allah peumulia. Hadirin sidang jamaah Jumat nyang Allah peumulia, marilah seumbari taduek lam masjid taniet iktikaf, geutanyoe reunungi salah saboh feureuman Allah. Geutanyoe cuba takaji keumbali salah saboh peusan nyang Allah utarakan dalam seukeulumit ayat Allah, di mana peusan nyoe meungandong peusan moral nyang cukup that dalam keupada geutanyoe hamba Allah di dalam mempergunakan keunikmatan nyang sudah Allah berikan keupada kita. Di dalam geutanyoe tapakèk nikmat nyang ka lheueh Allah bri keupada geutanyoe, Allah geu-utarakan nyan banmandum dalam ayat teuseubut. Peue treuk teuma ayat nyan? Mungken ayat nyan ka seuring-seuring that tabaca, bahkan ka jeuet tahafai. Tapi sangat disayangkan hanya sedikit orang-orang yang memahami isi kandungan dalam ayat tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah geupeugah bak geutanyoe hamba, hamba nyang seulalu beumaksiat keupada Allah, hamba nyang seulalu beurgeulimpangan deungon desya. Allah geupeuingat bak geutanyoe nyang bahwa tieb-tieb nikmat nyang ka lheueh lôn bri keupada gata tapakèk beubeutôi, kareuna nikmat nyan bandum akan meunjadi saksi singoh di Yaumil Qiyamah. Maka Allah geupeugah bak geutanyoe, "Al-yauma," pada hari ini. Peue makna hari ini? Kon lah makna uroe nyoe nyan uroe Jumat, kon. Tapi pajan cit tapakai al-yauma nyan, pajan cit tapakai hari ini? Uroe di mana geutanyoe ka neucok lé ureuëng gampông. Uroe di mana malaikat ka neutarek nyawöng nyang na bak tuboh geutanyoe. Uroe di mana nyawöng lam tuboh geutanyoe ka abéh masa aktif. Uroe di mana geutanyoe beureukan sehat wal afiat, namun bak uroe nyan geutanyoe ka teubujur kaku. Uroe di mana geutanyoe beureukan sangat carông bak tapeugah ba, tapeugah meunoe, tapeugah meudeh, tapi bak uroe nyan geutanyoe hanya diam seribu bahasa. Namun bak uroe nyan keuh geutanyoe ka neucok lé ureuëng gampông geujak peuseumanoe, ka neucok lé ureuëng gampông geujak peuseumayang, ka neucok lé ureuëng gampông, ka neucok lé syedara, ka neucok lé keuluwarga, jak intat tanyoe keudeh bak geureubang meunuju kiamat, yaitu kuburan. Maka di saát janazah ka geuba keudeh bak kuburan, disinan keuh geutanyoe sibagai calon janazah. Kareuna nyoe ubena ureuëng nyang ka neupeuudeb lé Allah Taala lam dunia nyoe, ban-bandum titel nyang paleng beutôi adalah calon janazah. Pakon? Tiap-tiap makhluk nyang ka lheueh Allah ciptakan, Allah ka lheueh geubri keuseumpatan keupada ureuëng nyan untuk udeb, maka bak akhé masa ureuëng nyan akan keumbali keupada Allah. Disinan keuh geutanyoe ka hana lé diam seribu bahasa, nyawöng lam tuboh ka neucok pulang lé Allah. Maka dikala geutanyoe ka neuba lé ureuëng gampông keudeh bak kuburan, dikala geutanyoe ka neuba lé ureuëng gampông keudeh bak teumpat peristirahatan teurakhir geutanyoe, tanyoe talambaikan tangan keupada aneuëk dan peurumoh. Wahai aneuëk dan peurumoh lôn, lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Sideh di nanggroe pagé teuma tameurumpok. Alangkah sedihnya geutanyoe bila tawoe bak Allah deungon tanpa amalan sedikit pun dan kembali kita kepada Allah dalam keadaan kuto. Allah baroe jih watée geupeulahé geutanyoe lam dunia nyoe dalam keadaan beureuséh fitrah, gleh putéh, Allah neupeulahé geutanyoe. Namun alangkah malèenya, alangkah ceulakanya bila mana geutanyoe tawoe bak Allah dalam keadaan kuto. Maka persiapkanlah diri geutanyoe supaya kembalinya kita nantinya kepada Allah dalam keadaan bersih, dalam keadaan fitrah. Maka Allah geupeugah bak geutanyoe, "Al-yauma," uroe di mana ka neucok lé ureuëng gampông neuba bak kuburan neuseumiyueb. Neubeudôh neuwoe teungku imum, neuwoe ureuëng gampông ban-bandum lhée boh geubeurangkat ureuëng nyan. Troh lah dua droe malaikat nyang keuneuk pareksa geutanyoe. Disinan keuh beumakna ayat Allah teuseubut, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Bak uroe nyoe kamoe kunci babah mereka, kamoe tôb babah mereka, sehingga mereka tidak bisa berbicara. "Wa tukallimuna aidihim," nyang peugah ba nibak uroe nyoe adalah jaroe-jaroe geutanyoe. Maka babah keuneuk neutôb lé Allah. Babah meunyoe beureukan geutanyoe teuga that bak tapeugah haba, meunyoe beureukan tanyoe teuga that seumeungeut gob, meunyoe beureukan tanyoe hebat that bak tabangga-bangga droe deungon babah. Óh taduek lam warong kupi, tasabe-sabe tapeugah lôn ureuëng kaya, ureuëng berpangkat dan berjabatan. Namun bak uroe nyan babah neutôb lé Allah. Soe cit nyang peugah haba? Aidihim, tangan-tangan mereka itu. Maka jeulaih sudah nyang bahwa nikmat jaroe nyang ka neubri lé Allah Taala keupada geutanyoe nyoe tapakék bak nyang beutôi-beutôi, agar jaroe nyoe singoh di Yaumil Qiyamah jiék saksi deungon saksian nyang beunar, deungon saksian nyang bahagia. Bila mana jaroe nyoe kayém taba bak buet gét, maka akan jiék saksi singoh lé jaroe deungon saksian nyang gét. Sehingga watée geutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala lam persidangan singoh, "Ho na taba gata jaroe nyang ka lôn bi bak gata?" Babah geutanyoe neutôb lé Allah, nyang peugah haba adalah jaroe. "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn sibagai jaroe, ya Allah, hantom peureunah, ya Allah, geuba lôn bak buet gét, ya Allah. Sabe-sabe, ya Allah, geuba lôn bak buet brôk, ya Allah. Lôn kayém that geupoh gob ngon jaroe nyoe, ya Allah. Lôn kayém that lôn tunyok ureuëng ngon jaroe nyoe, ya Allah, deungon tunyok nyang keuhinaan, ya Allah. Jaroe nyoe, ya Allah, hantom peureunah dimeuseudeukah. Jaroe nyoe hantom peureunah geuba bak buet gét, ya Allah. Sabe-sabe jaroe geuba bak buet brôk, ya Allah." Malée that tanyoe. Ceulaka that geutanyoe bila mana jaroe singoh jiék saksian-saksian nyang brôk. Namun alangkah bahagianya, alangkah celakanya, Alangkah bahagianya bila mana jaroe nyoe singoh jisaksian deungon saksian nyang gét. Dikala Allah Taala geutanyong bak jaroe, "Ai jaroe, ho na geuba gata seulama udeb lam dunia?" Iseuôt jaroe, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn jaroe, ya Allah, kayém that geuba bak buet gét, ya Allah. Meuseudeukah sabe-sabe na geuba lôn, ya Allah. Geubantu gob ngon lôn, ya Allah." Geujak bak majlis taklim, geutunyok kitab, geutunyok Al-Quran deungon jaroe nyoe, ya Allah. Hantom peureunah jaroe nyoe pre bak buet nyang troh rida Droeneuh, ya Allah. Geubantu gob ngon jaroe nyoe, ya Allah. Cukup bahagia lôn, ya Allah, ikheun lé jaroe. Geutanyoe dikala nyan teukhém beuseri-seri nyang bahwa anggota nikmat nyang ka neubri lé Allah Taala keupada geutanyoe nyan gét tapakék dan saksian pun deungon saksian nyang berbahagia, saksian nyang gét. Alangkah bahagianya. Namun Allah Taala juga demikian, ukeue nyan lom geupeugah, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum." Dan nyang ék saksi nibak uroe nyoe adalah gaki-gaki geutanyoe. Bila mana gaki nyoe kayém taba bak buet gét, maka berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang kayém that geuba gaki bak buet gét. Sehingga watée geutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala, "Gaki, ho na geuba gata?" Iseuôt lé gaki, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn gaki, ya Allah. Kayém that, ya Allah, geuba lôn bak buet gét, ya Allah. Kayém that, ya Allah, geuba lôn, ya Allah, bak buet nyang troh rida Droeneuh, ya Allah. U meuseujid cukup awai-awai geujak, ya Allah. Bak majlis taklim pih hantom peureunah tinggai, ya Allah. Geujak sambong taloe silaturahmi pih hantom peureunah pre, ya Allah. Geujak bak buet-buet nyang troh rida Droeneuh, ya Allah. Cukup bahagia, ya Allah." Sehingga tanyoe sibagai ureuëng nyang na tapakék gaki bak buet nyang troh rida Allah, berbahagialah. Tamong lam syeuruga dipersilahkan oleh malaikat. Namun apalah daya, alangkah cilakanya, alangkah syakawahnya bagi geutanyoe-geutanyoe nyang selalu mempergunakan nikmat Allah bak buet nyang troh murka Allah. Gaki kayém that tajak bak buet nyang hana troh rida Allah. Kayém that tajak bak buet nyang hana troh rida Allah. Tajak bak teumpat maén judi, u meuseujid hantom peureunah tajak, u meulasah hantom peureunah tajak, bak beuet hantom peureunah hadir, ban bandum singoh akan jiék saksi lé gaki bila geutanyoe kayém that tapeubuet buet nyang hana troh rida Allah. Bima kanu yaksibun, Allah geupeugah bak akhé ayat, terhadap apa yang pernah mereka lakukan. Ingat, geutanyoe uroe nyoe geubri jaroe, geubri gaki lé Allah. Deungon jaroe ngon gaki nyan peue nyang ka lheueh tapersembahkan kepada Allah? Renungilah. Ka seb beurokon tamaksiat kepada Allah, leubeh-leubeh uroe nyoe maksiat ngon jaroe luar biasa uroe nyoe. Bagian duek bak keudè kupi, bagian duek bak wifi, wengship, subhanallah. Deungon jaroe. Tapi ingat, ingat, peubuet laju peue nyang galak, udeb lam dunia peubuet laju peue nyang galak, tapi nyang bék gadôh ingat, ban bandum akan geupeurtanggungjawaabkan singoh di yaumil qiyamah. Ék tapeuglah, ya. Lam dunia geutanyoe kayém that, ya Allah, ya Tuhanku, tuwoe seumayang, tuwoe rang kapeue bak taputa-puta cit demi meurumpok péng 100 ribée, demi meurumpok péng 200 ribée. Ya Allah, ya Tuhanku. Syedara-syedara lôn, aduen-aduen lôn, ureuëng syik lôn sekalian, sadarilah, sadarilah. Rezeki nyang tamita ngon harta nyang hareuem hana beureukat, beuleu that jeuet. Lôn meurumpok péng 1 juta siuroe, hana beureukat. Singoh ban bandum neuhisab lé Allah Subhanahu wa Taala, geupareksa lé Allah ho taba nyan mandum. Paki singoh. Kadang-kadang geutanyoe ngon peulaén hana béreh ngon peulaén, kadang seumayang hana gét beutôi, seb ngon seumayang mantong, bék lé ngon desya laén. Maka geupeugah lé ulama, ka hana seb ibadah geutanyoe, setidaknya bék tabuet maksiat. Ibadah geutanyoe gohlom seb tatamong lam syeuruga Allah, ka jeuet nyan mantong, bék lé tatamah deungon desya nyang laén. Weueh that geutanyoe teungoh. Nyang ka, ka kheueh ka, meunyoe beurokon geutanyoe lalée bak taputa-puta chip, lalée bak tamaén-maén game, sehingga tuwoe ka aneuk ngon peurumoh, sehingga tuwoe seumayang, sehingga tuwoe akhirat, rugoe that-that. Luar biasa rugoe. Paki singoh di hadapan Allah, paki singoh. Aduen meutuwah, neupiôh keudeh maksiat keupada Allah, neukalon keuadaan lam dunia uroe nyoe kiban ka. Neukalon Allah Taala geubri cobaan keupada geutanyoe satu persatu cobaan geubri lé Allah. Allah geubri cobaan keupada geutanyoe nyang tasangka nyan rahmat, tapi musibah geubri keupada geutanyoe. Pakon Allah geubri musibah keupada geutanyoe, neubri cobaan keupada geutanyoe, neupeutreun bala keupada geutanyoe, kareuna buet geutanyoe buet undang bala. Teukeudi taundang bala, geutanyoe ureuëng buet maksiet, geutanyoe mantong nyang keunong cobaan, nyang keunong azeub bak Allah, hana masalah, peubuet laju, tapi geuhambo bandum teuh. Ci tabayangkan uroe nyoe keuadaan lam donya hana meuoh saoh lé, meunyoe tapike-pike ci umu donya hana treb lé, neuibadah aduen meutuwah, neukeubah keudeh buet maksiet. Marilah kita bertobat kepada Allah. Tatobat kepada Allah. Aci siat mulai uroe nyoe bak uroe nyang mulia nyoe, uroe Jumat nyoe, buka pintoe até, buka pintoe pikeran. Ya Allah, ya Tuhanku, mo bak Allah, lakée amphon bak Allah. Ya Allah, ya Tuhanku. Lôn uroe nyoe, ya Allah, na umu 60 thon, ya Allah, na umu 50 thon, ya Allah, peue nyang ka lheueh lôn persembahkan keupada Droeneuh, ya Allah. Jaroe nyang ka neubi keu lôn, gaki nyang ka neubi keu lôn, kira-kira ka seb lôn buet ibadat? Kira-kira na lôn syukuri ka? Aci saat tapike uroe nyoe deungon geutanyoe nyang hantom peureunah taibadah, u masjid hantom peureunah tajak deungon gaki. Bayangkan ureuëng-ureuëng nyang hana jeuet jak lé. Aci tabayangkan ureuëng-ureuëng nyang ka hana jeuet jak lé, nyang ka geuéh-éh lam kuburan, ataupun nyang ka geuéh rumoh, gaki ka sakét, ka keunong stroke segala macam. Nyang intinya hana jeuet geulangkah lé bak buet ibadah. Bayangkan. Uroe nyoe keunoe alhamdulillah mantong geubri gaki lé Allah, mantong geubri keuseumpatan lé Allah untuk seumayang Jumat, untuk jak masjid awai-awai. Tapi geutanyoe sayang, hana tapakek nikmat nyan bak buet nyang troh ridha Allah. Marilah kita bertobat kepada Allah. Meunyoe beureugon geutanyoe maksiat kepada Allah luar biasa, bertobatlah kepada Allah. Ka seb tameu'en judi, ka seb tamita péng ngon harta nyang hareuem, bertobatlah. Neukalon padub-padub uroe nyang ka u likot mungken baroesa ideh di Aceh Selatan dipeugöt konser ubé raya, namun Allah mantong sayang keupada ureuëng-ureuëng nyang na di Aceh Selatan, geubi cobaan deungon geubi banjir baroe luar biasa. Takalon bak beurita, banjir luar biasa baroe geubi putôh ujeuen lé Allah luar biasa, kareuna keuneuk ujoe ureuëng nyan, keuneuk bi teuguran keupada ureuëng nyan bahwa konser han jeuet na inoe Aceh. Nyan budaya gob, keupeue tapeugét-peugét budaya gob? Tapeugét zikir-zikir akbar, tapeugét seulaweuet-seulaweuet mantong kon jeuet. Artinya bukon seukeudar geutanyoe meuseu taban tatham konser ini jih segala macam. Ai teungku, kamoe hana meurumpok hiburan lé. Hai beuhibur, hibur laju nyang bék tuwoe keu akhirat. Kiban bék butuh keu hiburan nyang udeb lam dunia. Pane ék fokus sabe-sabe. Maka oleh karena demikian nyang peureulée tapeugah nyang bahwa begitu sayangnya Allah kepada geutanyoe ureuëng Aceh, meunan salah tapeubuet, langsung Allah geubri teguran kepada geutanyoe. Artinya, deungon teguran tersebutlah geutanyoe beusadar bahwa nyan buet nyan han jeuet, han geubi lé syariat, han geubi lé agama, han geubi lé Allah. Beusadar. Peulom takalon keuadaan lam dunia uroe nyoe ka gonja-ganji, hana meu'oh saoh lé. Sigoe-goe meunoe dudoe ka meudeh. Sigoe-goe meudeh dudoe ka meunoe. Teungoh-teungoh cok uroe ka lé toh ujeuen. Teungoh-teungoh ujeuen ka lé cok uroe. Maka uroe nyoe nyan meurupakan banmandum tanda-tanda keuneuk buka pintoe até lé Allah ureuëng-ureuëng nyang na di Aceh. Umat Islam khususnya keuneuk buka pintoe até lé Allah. Keuneuk peusadar lé Allah. Soe-soe nyang sadar, berbahagialah. Geutanyoe cepat-cepat mengambil jalan yang benar. Meunyoe beureugon tanyoe ka rhoh lam maksiat, ka rhoh lam dosa, bertobatlah kepada Allah. Pintoe tobat mantong neubuka lé Allah. Bék sampai geutanyoe tatobat singoh watée mata uroe ka teubiet arah barat, nyan tobat ka neutôb lé Allah. Maka sigohlom datangnya detik-detik kematian, sigohlom datangnya detik-detik kiamat, kita bertobat kepada Allah, lakée amphon bak Allah. Dosa nyang ka lheueh peureunah talakukan, jaroe beureugon hantom peureunah taba bak buet gét, gaki beureugon hantom peureunah taba bak buet gét. Mulai uroe nyoe, ba gaki, ba jaroe bak buet gét. Raih ridha Allah deungon anggota tuboh geutanyoe. Nyoe banmandum meurupakan peumimpin, ureuëng-ureuëng nyang pimpinan di ateueh tuboh geutanyoe. Geutanyoe nyang ka lheueh meukeuluwarga, pimpinan ateueh aneuëk dan peurumoh geutanyoe. Peugah bak aneuëk ngon peurumoh, "Hai peurumoh ngon aneuëk lôn, bék kata sagai-sagai gata tapeubuet maksiet keupada Allah. Bék sagai-sagai. Pakon? Nyang keunong adalah lôn teungoh di hadapan Allah. Peugah bak aneuk ngon peurumoh. Maka geutanyoe-geutanyoe nyang gohlom tameukeuluwarga, ateueh soe pimpinan teungku? Ateueh diri droe seundiri. Ateueh jaroe geutanyoe, ateueh gaki geutanyoe, ateueh mata geutanyoe, ateueh babah geutanyoe, pimpinan. Maka Rasulullah pernah geupeugah lam saboh hadis, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Tiap-tiap kamu adalah pemimpin dan pemimpin akan dimintai keterangannya esok di yaumil qiyamah. Nyan. Ban-ban dum geutanyoe adalah pemimpin, singoh mandum akan geumintai keterangannya esok di yaumil qiyamah. Geulakée peutanggongjawabkan singoh bak geutanyoe. Kiban neuseuôt di hadapan Allah singoh. Peue neupeugah singoh bak Allah. Umu neubi lé Allah keupada geutanyoe 63 thon, 40 thon, 70 thon geubi umu lé Allah. Geutanyong lé Allah, "Ho taba umu nyang ka lôn bi, na taibadah?" Ho taba muka singoh di hadapan Allah. Maka geutanyoe singoh nyoe keuh nyoe nyang wajéb tapike, taduek tareunungi, beurok ie mata tapike. Beujeuet keu ubat até bagi geutanyoe ban-bandum. Ingat bahwa keuhidupan nyoe siat sagai. Peue nyang tameuyeuh that? Cit siat sapo treuk sagai udeb. Maka lam keuseumpatan siat sapo treuk nyoe mita amalan, mita ridha Allah, supaya geutanyoe jeuet keu hamba Allah nyang thayyibatul wa rabbul ghafur, nyang gét dan mendapatkan ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe keuh nyoe tujuan udeb geutanyoe. Udeb lam dunia geutanyoe, hikmah proses penciptaan manusia adalah untuk beribadah kepada Allah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak akan pernah kuciptakan jin dan manusia, neupeugah lé Allah, melainkan hikmahnya hanya untuk beribadah kepadaku, neupeugah lé Allah. Nyan adalah perintah Allah kepada geutanyoe. Maka tujuan udeb lam dunia adalah lakée ampunan Allah meunyoe beureugon ka tamaksiat kepada Allah, tugaih geutanyoe uroe nyoe lakée amphon bak Allah. Lheueh seumayang leueng jaroe meulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn cukup brat that desya keupada Droeneuh, ya Allah. Desya lôn brat that jai ka, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah, desya lôn, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah." Lakée amphon bak Allah. Geutanyoe marilah raih jalan nyang beutôi. Meunyoe beureugon ka tawék wie inoe wék bak thot jalan nyang beutôi. Meunyoe beureugon tanyoe ka rôh lam lubang desya, mulai uroe nyoe teungoh keulayi ateueh jalan nyang beutôi. Kareuna udeb lam dunia nyoe geutanyoe bagaikan tajak bak binéh krueng raya. Bila mana ditoh ujeuen geutanyoe, jalan binéh krueng nyan gluwa, seudangkan silop geutanyoe lipéh hana lé bungong, maka jihue geutanyoe seuhingga rhot lam krueng. Nyan keuh nyan tamsilan udeb geutanyoe. Krueng nyan meurupakan teumpat ureuëng-ureuëng peubuet desya. Lam desya rhot geutanyoe kareuna silop geutanyoe bunoe adalah iman nyang ka lipéh, óh watée dijak jén, syaitan, nafsu sigala macam dipok geutanyoe, ujeuen nyang rhot bunoe, seuhingga kareuna iman tanyoe lipéh rhot lam krueng rôh tapeubuet desya. Maka watée ka rhot lam krueng, na ureuëng nyang tiek taloe, na ureuëng nyang bacut-bacut geumintu keudroe untuk geuék bak sot keudeh watée. Ureuëng nyang tiek taloe meulalui mikrofon masjid lah, ureuëng geupeugah bahwa bertobatlah kepada Allah, raihlah ampunan. Nyoe keuh nyoe makna ureuëng geutiek taloe, taumat bak taloe, taék bak sot keudeh watée. Oh, na nyang beujuang kareuna ka neubri keusadaran lé Allah, ka neubri taufik lé Allah keupada ureuëng nyan, sehingga troh teuka sadar lam até untuk keumbali beutobat keupada Allah. Geumita cara supaya beugeupeuamphon desya lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka peue nyang that tameuyeuh, peue that tapike udeb lam dunia, siat sapo teuk sagai. Marilah kita bertobat kepada Allah. Lakée amphon bak Allah, supaya geutanyoe jeuet keu hamba Allah nyang mendapatkan kemenangan nyang hana rôh kepada hamba-hamba Allah nyang rugoe. Bak akhé haba, khatib berpesan nyang bahwa marilah geutanyoe tapergunakan tangan dan gaki untuk bak buet nyang troh ridha Allah, dan marilah geutanyoe tapergunakan nikmat nyang ka neubri lé Allah Taala untuk menggapai ridha, untuk menggapai maghfirah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Predikat yang sebenarnya predikat, kemenangan yang sebenarnya kemenangan adalah mendapatkan maghfirah, ampunan daripada Allah, dan akhé jih meurumpok ridha, takwa nyang neubri lé Allah Taala keupada geutanyoe, tamong lam syeuruga Allah singoh deungon hati nyang teuseunyum-seunyum, deungon muka nyang beuseri-seri, yaitu deungon ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Moga-moga nyang ka na lam masjid nibak uroe nyoe beujeuet keu hamba Allah nyang thayyibatul wa rabbul ghafur, hamba Allah nyang mendapatkan kemenangan, hamba Allah nyang mendapatkan maghfirah, ampunan, nyang mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Barakallah. Faya fauzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhan nas, usikum wa iyyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahummaghfiril muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, wa tabi' bainana wa bainahuma bil khairat. Allahumma ij'alna minat tawwabina, waj'alna minal mutatahhirina, waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah.